Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut e Spill an zwar Mahjong 3D. Da fänke mer direkt un, fir d'éischt e puer Erklärungen, bësse Vokabelen, uewe riets, en haut à droite, Ënne riets, en bas à droite, an der Mëtt, uewe lénks, en haut à gauche, on the left, ënne lénks, en bas à gauche. E Steen, une pierre, a rock, e puer Steng, dat ass de Pluriel. De lénkse Mausknäppchen unhalen, appuyer. Bouton gauche de la souris, D'Steng mussen d'selwecht sinn, Les pierres doivent être pareilles, The stones need to be the same, Klickt op déi selwecht Steng, Si mussen dat selwecht Muster hunn. Le même dessin. De Steen muss op engem Eck leien, dat ass wichteg. De Stee muss also fräi sinn. Sech dréinen oder sech dréien, se tourner. Ech hu mech gedréit oder gedréint, dat ass d'Vergaangenheet, a passt op d'Zäit op. An da weisen ech iech hei d'Spill. Dat ass gratis. Mahjong 3D, dir fannt et am Internet. An hei ass fir d'éischt eng kleng Erklärung, wéi d'Spill funktionéiert. Voilà, hie weist iech hei dat do an dat do sinn déi selwecht Musteren. Da klicke mer hei an de Steen ass um Eck, dat heescht en ass fräi. Eent, zwee, voilà, richteg. An och hei eent, zwee, Richteg. An dir kënnt och d'Steng dréinen. Voilà, dann hutt der hei e Steen. An da siche mer dee selwechten. Deen ass do. Voilà. An elo geet et lass. Ok. Bon, dëse Steen, dëse Steen, d'selwecht fort. An da kucken ech hei. Ech halen de lénkse Mausknäppchen déi ganzen Zäiten un. Bon, deen do, mee deen hei geet net, well deen ass an der Mëtt. Deen ass net fräi. Deen do ass fräi. Deen do an deen do. Voilà. Wat fir e Steen hu mer dann nach? Do an do, fort. Deen do an deen do, fort. Deen do an deen do. Lo bleiwen nach just déi zwéin do. Eent, voilà, fäerdeg. Hu mer et gepackt. Lo gëtt et natierlech schonn direkt vill méi schwéier. Jo, tjo, vill Spaass dann, ne? Wat geschitt, wann ech deen hei drécken? Jo, dee war zwar net op engem Eck, mee dee war op der, no der Säit war e fräi. Jo, déi hei zwee. An dann deen do an deen do. Deen do an deen do. Deen do an deen do. Äh, deen do an deen do. Nee, geet net. Ah, déi hei. Deen an deen. Deen an deen. Deen hei an deen hei. Deen hei an der Mëtt. Mat deem heiten, geet net, ass net fräi. Deen hei um Eck mat deem heiten, geet. Deen hei mam Stär an deen do mam Stär, d'selwecht Muster, geet och. An dann deen hei an deen hei ass och fort. Ween hu mer dann nach? Ah, deen heiten an deen heiten, fort. Deen doten an deen doten, fort. Dee gielen hei mat deem gielen do fort. Jo, dat geet net, deen ass an der Mëtt, deen ass net fräi. Déi hei zwee, voilà, fort. Dëse Steen mat dësem Steen fort, dëse Steen mat dësem Steen och fort, deen do mat deem do. Dir musst op d'Zäit oppassen, he? D'Zäit leeft, si leeft a leeft. Mee ech mengen, dat do Packe mer, et sinn nemmi sou vill Steng, deen hei, deen hei, ok, an elo hei an do, fort. Hei um Eck an hei um Eck fort. Deen hei mat den 3 Kreeser an dem Dräieck an deen heiten och fort, deen hei an deen hei fort, d'Stären, eent, zwee, fort, déi 3 Kreeser, déi 3 Kreeser an dann déi hei 3 Kreeser an déi hei 3 Kreeser. Ech géing soen, dat wär eng Drëps an hei och fort, deen do, blo, giel, dat sinn zwee Fësch wahrscheinlech an dann dat hei. Dëse Steen mat dësem Steen. Lo hu mer se bal all gepackt. Voilà, bleiwen nach just déi zwéin hei. An dann hu mer och mat der Zäit kee Problem gehat. Eent, zwee, fort. A scho sinn ech am Level Nummer zwee. An dat gëtt dann ëmmer méi a méi komplizéiert. Voilà, ech ginn awer elo zeréck a mäin Haaptmenü. Dat war et dann och schon nees mat menger klenger Sendung fir haut. Da maan ech d'Logoen aus an ech weisen iech just déi Internetsäite mat deenen ech schaffen, exercice.lu, grammaire.lu, dann ech sinn och op Facebook an op Youtube a meng 3 Bicher, Verbntabellen op Lëtzebuergesch, déi gëtt et mat der englescher Iwwersetzung a mat der franséischer Iwwersetzung. Oder 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà, ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.